Sita gute? Ni sawa, urakomeye? Ego, uvuye kuvoma? Ego wangu, mvuye kuvoma. Nesita ko maze imisi ngene nza kubarundira nkababura, mwagiye he? Empungu, twagiye kwa mama mdogo n'ukuri. Mama mdogo wawe mufise umutima inshi ntarabona. Asha, urya nyene niwe neturiko kweri, nuko twahuye n'ingorane. Sita, nukuri muragowe. Mana, tuza twihangana kweri. Mama mdogo wawe nzi urya umurozi nyene nzi afise umutima ngira sinzi. Wangu, nurya nyene n'ukuri. Nukuri mama mdogo wawe ntaco nomugereranya. Nukuri ntaco nomugereranya. Urya n'ukuri natwe turamwihanganiye uku nyene, ahubwo sha n'ukuri aha hava nshwanira ko natevye. Musaza wawe akomeye? Sha, n'ukuri arakomeye. Mbe ubu wewe ntiwamenye ko ubu ari impumyi? Oya, ntavyo namenye. Yo, wangu, ubu n'ukuri musaza nje ni impumyi. Aha turi mu ngorane zidasanzwe, aha vyose turavyihanganiye. Reka ndakureke, tuzobiyaga uwundi munsi ufise umwanya. Je ngiye kuvoma nanje. Ego kweri. Sawa.